Itu baca. Baca-baca pangeru cewek. Hei, kenapa lesu? Lesu, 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 mundur. Mana kita mau lesu? Alah, ayo, apa namanya? Loni lesu. Wah, ini mau cewek nih. Bisa kok, lesu kok. Lesu kok. Heh. Nah, iya. Cukup lesu.